Nyob zoo tsoom npawg yawg cov hlub thiab tshua. Hnub no kuv yuav rov qab tuaj tham lub tswv yim pub rau peb tsoom Hmoob sawv daws. Txog tsoom npawg yawg lub caij tshiab, tiam neej tshiab, Hmoob yuav tau tig rov los sib fim, sib hlub, sib pab nqa neej kom mus rau txoj kev tshwm sim meej, nrog ntiaj teb nyob kom muaj chaw zoo, nrov muaj npe, zaum muaj rooj, ruaj khov peb haiv neeg Hmoob thiaj muaj lub npe nyob rau tiam 21 no. Tsoom npawg yawg, Hmoob yuav tau tso tseg lub siab poob qab, xav ua tus loj kheej ib leeg. Txoj kev txom nyeej txom nyem siab ntsws txaus dhau lawm os. Tig los txais coj yuav lub siab loj, siab dav, lub siab dawb siab huv, thiab coj txoj kev ncaj ncees mus rau lub neej tshiab tom ntej rau pej xeem thiab tub ki uas tej xeeb leej xeeb ntxwv, pej xeem tej teeb meem ces yog Hmoob li teeb meem ntag. Txog caij yuav tso tseg txoj kev xav ua neeg tsav hwj chim muaj hlob, nyiam tsav hwj chim loj, ua neeg dub muag khav theeb tseg. Thov tig los hloov txais coj lub siab ncaj ncees dawb huv, ib leeg kom txawj fwm ib tug, nyob kom muaj nqis, kom muaj vaj huam, sawv sib txig sib luag rau txhua nyuj keeb haiv neeg. Tsis hais tus hlob, tus yau, tus laus tus hluas, tus muaj tus pluag, tus txawj tus ntse los tsis txawj ntse, tsis hais poj niam los yog txiv neej tib si, kom txhua tus sawv tuaj koom tes, sib puag xub pwg los sib hlub mus nrhiav rheeb txoj hau kev tshiab ua ke rau Hmoob tawg. Vim Hmoob yuav tau tso tus cwj pwm uas nyiam ntxias dag pej xeem thiab kev coj ua yooj yim, hais yooj yim tseg. Yuav tig rov los hlub txhua tus thiab xyaum coj taug mus rau txoj kev tseeb xwb. Qhov tseeb yog qhov ncaj ncees mus rau lub neej thiab txoj kev yog, thiaj yuav txawj txais yuav lub hwj chim los ntawm Leej Txiv Tswv Ntuj thiab lub yeej koob yeej huam los tuav tswj lub neej mus kom tsis muaj hnub txawj tag txawj kawg. Peb ib tsoom Hmoob uas cov hlub thiab tshua txhua tus. Vim li ntawd thiaj xav kom Hmoob yuav tau hloov lub siab poob qab, nyiam quab yuam caij tsuj cov pej xeem, cov neeg txom nyem thiab ntxias ntxhua pej xeem tej nyiaj txiag noj, thiab tsuas xav siv txog pej xeem lub zog xwb. Thaum cov thawj coj raug liam txim thiab raug txhom mus ceev nyob tsev loj cuj lawm, xav tau pej xeem lub suab mus nrog koom tes tawm tsam txoj cai, tab sis thaum tawm rov qab los, tua nyuj noj ua kev yeej zoo siab tej plaub ntug, ces tsis lees paub txog pej xeem tej txiaj ntsig thiab pub kom pej xeem tau nrog yus noj hlo. Tej tswv yim no twb ua rau pej xeem muaj kev tu siab txaus nkaus. Vim yav dhau lub neej nyob Nplog teb, thaum yuav tuag ces muab pej xeem mus ua ntej, thaiv mos txwv, tab sis thaum tau nyiaj txiag los noj, ho tsis xav pub pej xeem cov neeg txom nyem nrog lawv siv. Hmoob cov thawj neeg yeej ib txwm tsis tau nco txog pej xeem tus txiaj ntsig, vim lawv yog tus txha nqaj qaum ntawm haiv uas ruaj khov. Txog hnub uas tus txha nqaj qaum ntawd dam, xwm xyoo 75, lub neej yav dhau tag, pej xeem tsis koom tes txhawb nqa, ces lub neej thiaj raug kev puas tsuaj puas ntsoog ploj tuag los ntau txheej ntau tiam uas Hmoob ib txwm ua lub neej khiav Tuam Tshoj los rau Xov Tshoj, thiab tseem tawg Xov Tshoj tuaj rau Mem Kuj no, yog vim sawv daws tsis paub tias pej xeem yog tus txha nqaj qaum ntawm haiv neeg. Vim li no Hmoob yuav tau tso lub siab uas twj txhaij. Lub siab twj txhaij yog lub siab xav noj ntau, xav ua tus loj kheej, thiab nyiam qaug quav rau txoj kev plees kev yi, kev huab noj nyiag haus, nyiam quav dej quav cawv, quav dej vwm cawv thiab txeeb yuav ntau tus poj niam tseg. Los txog tiam 21 no, thov tig rov los coj lub siab ua neeg ncaj ncees dawb huv, kom nco ntsoov txog txoj kev uas raug tus yeeb ncuab txim txom thiab caum tua khiav tuaj mus kwm txoj sia nyob puv ntiaj teb. Nyob tsis muaj lub rooj noj, lub rooj haus, nyob ua neeg poob fwj chim, ua rau tus hlob tus yau tuaj nyob zoo xws tus daum raug xub, tsis muaj kev txawj ntse thiab chim siab npaum twg los yeej hais tsis tau ib los tawm rau leej twg. Peb tsoom Hmoob uas cov hlub thiab tshua, cov nkauj muam nraug nus, cov tub txawj txeeg, tub koj xwb, nco ntsoov peb tseem tshuav peb haiv neeg Hmoob uas nyob puv yim meem ntuj, niaj hnub quaj ntsia ntsoov lub ntuj, tos tus thawj coj muaj kev txawj ntse, lub siab loj siab dav yuav los hlub plhws lawv taub hau txhua leej txhua tus. Yog li nej yuav yog ib tug ntawd. Yog nej txawj hloov, txawj coj, txawj hlub, Tswv Ntuj Leej Txiv Yawm Saub yeej yuav muab lub fwj chim los rau nej ntoo. Ua tsaug ib tsoom poj yog cov hlub thiab tshua. Hnub no kuv nrog nej tham me aiv li no xwb. Xav tias nej yuav khaws tau lo pov lus nyob no coj mus ua nej lub neej, thiab nej yuav muaj pluaj siab tig rov qab los hlub peb tsoom Hmoob sawv daws, es txhob cia rau yus tus kheej ib leeg coj ib leeg siv. Ua tsaug, ntawm no kuv yog Nkaj Xauv, rov qab ntsib nej dua lwm lub caij nyoog.